Tuhun kiten dan. Siangtho kitenna cih kammal pen zi nei pasal nei khempeuh in zang khin mawk ven. Siangtho i cihteh tu-a i tenpih ding nu, ahih kei leh i tenpih ding pa tawh khial nai vet lo cihna maw? Ahih kei leh a pian pan kipan numei dang pasal dang tawh a kithuah kha nai vet lote cihna ahi hiam? Koi pen Lai Siangtho tawh kituak zaw ding ahi hiam? Hih dotna a masa lai gual en kik pak lehang, tuhun kiten dan. Siangtho kitenna cih kammal pen zi nei pasal nei khempeuh in zang khin mawk ven ci hi na. Ama i muhna ah pawlkhatte in ah siangtho kitenna cih kammal zang kei le uh, deih pian le kilawm hi. A hang zong om kha dei ve, pawlkhatte a gai khin a kiteng cih khawng ahih kei leh pawlkhatte a dinga kiten cilna hi khol lo, a nih veina, mopawi a nih veina, a bawlna khawng zong hi kha mai ding. Tua dana a tuamtuamte a ette pawlkhatte bel siangtho kitenna tua holy matrimony kici tua kammal kizang dah leh a cih om pian hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh, tulai kiteng khempeuh in siangtho kitenna cih kammal zang khin mawk ven ci ahih teh. In tua khit ciangin bang pai hiam cih leh siangtho i cihteh tu-a i tenpih ding nu, ahih kei leh tu-a i tenpih ding pa, a numei a pasal, amaute gel khial nai vet lo maw? Ahih kei leh, a suah a kipan a numei nu pasal dang khat tawh na khial nai vet lo, a pasal zong pasal numei dang khat tawh na khial nai vet lo. Tua a gen nuam hiam ci thu nih hi. A kiteng ding tegel amau na khial nai vet lo maw? Ahih kei leh a kiteng ding tegel midang tawh khatvei beek a suah vua kipan a khial nai lo, a nih vua a bit tuak maw ci, dotna ahi hi. In hih dotna pen dotna hoih hi a, i tel nading le ahih kei leh i dawn nadingin ah kitenna, ahih kei leh siangtho kitenna i cih in bang hiam cih tua a masa in i ngaihsut photphot dingin ah deih hi hang. Siangtho kitenna i cih in bang hiam? Siangtho kitenna tawh kisai, definition ci ni in ah bang hiam cih, a khiatna, a khiat dan zong a tuamtuam bel om sam in cin, ahi zongin ah, a vekpi phialin a huamin i etteh bang hiam cih leh a diakdiakin Khristiante kitenna maw? Khristiante kitenna ahih leh number khatna a siangtho Pasian in ah a design ngiat numei khat, pasal khat, tua tegel a kiteng in ah Pasian in ah ama i gelsakna dan a numei khat pasal khat kitenna, tua pen siangtho kitenna ahihna a masa in i phawk ding deih hi hang. Numei khat le numei dang khat hi lo, pasal khat le pasal dang khat zong hi lo, pasal khat le numei khat mah, Pasian muhna ah, Pasian gelna a om mah banga, kuamah dang tawh a omkhawm nawn lo dinga amau tegel kitel uh in kiteng uh, pumkhat suak uh, Pasian mai-ah pumkhat suahna, tua pen siangtho kitenna cih, a masa in i phawk ding deih hi hang. A nihna bang phawk ding hiam cih leh siangtho cih kammal limlim pen, a khiatna taktak in ah bang hiam cih leh kituamkoih cihna hi hi. Kituamkoih cih ciangin hih nungak pen siangtho hi i cih a leh tua nungak nu pen bit hi a ci i hi hi. Hih tangval siangtho hi cih leh tangvalpa bit hi a ci i hi hi. Ahi zongin ah hih kitenna tawh kisai ah, siangtho kitenna cih ciangin ah a nih vua bit hi cih hi lo a, tuate a nih un ah na omkhawm ngei nai lo uh hi cihna hi lo a, hih kitenna pen a kituamkoih cih mah bangin pasal le numei hong kigawm uh in amaute gel kituamkoih ta cihna ahi hi. Koici banga kituamkoih ta hiam cih leh amaute gel pumkhat a suah uh teh a pasal pen midang a hi nawn lo, a numei a hi ta. A numei zong midang a hi nawn lo, a pasal a hi ta. Tua hi cianga kuamah dang tawh lumkhawm thei nawn lo. A pasal zong midang tawh lumkhawm nawn lo ding, a zi zong midang tawh lumkhawm nawn lo ding. Amaute gel khat hi in ah, amaute gel pen amaute gel a dinga Topa min tawh kituamkoih ta. Mipi tangpi a ding hi nawn lo cihna maw? Kituamkoih Topa a dinga amaute gel, Topa muhna ah ci ni, Topa, thuciam thak tawh mehto lehang, Khazih le pawlpi, a kizopna a kilang dinga nupa, nupa tua pasal le zi a kizopna uh, amaute gel khat a suahna uh tawh kituamkoih tua pen siangtho kitenna cihna ahi hi. Tua hi in tua bangah a kituam koih vua kipan a pasal kuamah dang tawh kisai nawn lo, kuamah dang tawh omkhop khuan om nawn lo, a numei zong kuamah dang tawh omkhop khuan om lo, a nidangah a om cih bang zong hi tuan lo. Lai Siangtho in ah, kiten ma-a tua bangah omkhopna cih zong Lai Siangtho in ah mawhna hi ci a limtak hong gensa ahi hi. A Mangten bel adultery le fornication ci-in, adultery cih pen kiteng, zi nei khin, pasal nei khinte angkawmna pen adultery ci-in. Fornication ci-in tua pen, zi nei nai lo, pasal nei nai lo, midang tawh omkhawm tuate fornication ci dan a khen uh in, ahi hang a Greek lai bangah kinak khen lo khol lo. Tua pornography cih mate porneia cih kammal pan mah tuak mah hong kakhia hi lel in ah, i pasal ding, i zi ding ahi lo khatpeuh tawh, ahih kei leh i pasal ahi lo, i zi ahi lo khatpeuh tawh omkhopna pen tua banga, paktatna hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Ahi zongin, hih kitenna lian ah holy matrimony a cihte a khiatna pen a beisa in na sit uh maw, na sit lo uh maw cih hi lo zaw a, amaute gel tua kipanin Topa mai-ah, Topa cihna tawh, Topa adingin hihte gel kituam koih ta hi. Mihing, Pasian gawmsa kuamah in khen kei hen, kuamah in hih nupate tungah thu nei thei nawn lo hi. A sanggam a u a naute un ahi zongin, a nu le pate un ahi zongin, a beh a phungte un zong hih nupate gel tungah thu nei kei ta hen, Pasian gawmsa kuamah in khen kei ta hen ci-a a tuam koih. Tua ciangin ah kuamah dang tawh zong omkhawm thei lo ding, amaute gel bek omkhawm ding, amaute gel bek omkhawm cihte, pasal a zi hi, pasal pen a zi ahi ding, a zi pen a pasal ahi ding, amaute gel bek hi ta, mate kituam koih ta cihna ahi hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in, dotna ah pai kik lehang, siangtho kitenna i cihteh tua i kitenpih ding nu, tua i kitenpih ding pa tawh na khial nai vet lo maw? Ahih kei leh, a kiteng ding, pasal nei ding nu nidangin kuamah tawh khial ngei nai lo, zi nei ding pa nidangin kuamah tawh khial ngei nai lo maw? Cih dotna nih hi a, a nih in ah, siangtho kitenna i a khiatna taktak, tuk lo, ahih kei leh tua tawh kisai lian lo hi cih i phawk ding thupi hi. Tua hi in, siangtho kitenna i cih ciang a nih vua, na omkhawm ngei nai lo uh maw cih hi lo hi. Na omkhawm ngei nai lo uh cih hi tuan lo hi. Siangtho kitenna i cihteh a pasal ahi a, a numei hi zong midang tawh na omkhawm ngei nai lo cihna zong hi tuan lo hi. Siangtho kitenna i cih ciangin ah amaute gel Topa mai-ah, Topa min tawh, Topa cihna in, Topa adingin, innkuan pum khat hong suak uh a, amaute gel kituam koih ta hi. Midangte in amau tungah thu nei thei nawn lo uh a, tua ciangin ah, midang a zong hi nawn lo in, amaute gel a, amau a tuak ahi a kihi ta uh hi. Tua ahih manin tua pen a kituam koih hi a, siangtho i cih i a khiatna tua tengah, hoihtakin ah kilang hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Dena i gen mah bangin hih bang i cihteh a tua mai-in ah, ut bangah om ding cih hi tuan lo a, Pasian i deih loh nasepte sem lo a, tangvalpa in ah ama i bitna pen Pasian adingah a nuntak theih pen, a piak theih pen pen hi a, tua zah khat in ah numei in zong ama i bitna pen, Rom a lian 12na ah gen mah bangin a hing biakpiakna ah a kipiak theih tawp, a kipiak theih lakah a hoih pen, a piak theih lakah a hoih pen ahi hi. Tua zah khan pasal in ah a zi adingah a piak theih, letsong manpha penpen in ah ama bitna hi a, zi in zong a pasal adingah a piak theih letsong manpha penpen in ah ama bitna ahi hi. Mihingte bekin thupi i sak hi lo a, Pasian ngiatin thupi a sak hi in ah, Pasian thupi a sak mihingte zong thupi sa lehang, tua thupi i sakna bangin nungta lehang Pasian in ah thupha tampi hong pia lai ding hi cih zong hi tengah mu thei hi hang. Tua hi in, ahi zongin dena i gen mah bangin siangtho kitenna ci i a definition lian ahih leh tua a kitengte gel tua kipanin ah kituam koih ta, tuam om ta cihna hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.